Disclaimer! Mae mam a dad o hyd yn mynd on ag on o sut maen nhw'n chwarae conkers yn kids. So da ni yn mynd I weld os mae'n hwyl neu beidio heddiw. Step 1, ffeindio coeden conkers. Let's go! Step 2, hitio'r coeden conkers. Step 3, agor y conker. No good I chwarae conkers, mae'n rhy fach. Da ni wedi hel loads o conkers yma. Wan mae'n bryd fynd adra ac rhoi tyllian yn nhw, rhoi criat rydyn nhw ac a game o conkers. Dwi wedi gael dad I rhoi tyllian yn nhw, ond da chi'n gael gweld y fideo na. Reit, amser chwarae conkers. So da ni wedi rhoi tyllian yma, da ni wedi rhoi criat rydyn nhw, ond safety first. Maen nhw'n dweud fod chwarae conkers yn berig, so dwi wedi rhoi safety gear on. Ond dwi dod o blaena, so dwi'n licio antur. Wedyn, aim of the game ydy nocio conker I wyn arall, ac os ydych chi yn gyrru gael hwnna I chwalu, mae'r conker chi yn y blwyddyn y fwy. So os mae un fi yn fresh ac yn bran new, dwi'n curo, mae'n mynd yn un. Hefyd, sy'n 2 oed pwy bynnag sydd wedi curo. So, dydans bod I chdi'n 4, a dwi'n curo I chdi, a mae'n fi'n 3, mae'n fi yn mynd boom yn 7. Ond ti angen 2 person I chwarae conkers, a dwi ar ben mynd hyn. So, dwi wedi ffindio conker partner, ond dwi'n eisiau fod ar y camera. Iddo, a dwi'n chi'n ffwcio fo fel la. Gobeithio fod o'n malu. Mae conker fi rwan yn wnar gan bod fi wedi chwalu'r conker yma. Mae'r gêm yn highly recommended, mae'n really hwyl, ond mae'n gyrru brifo fanna chi. Ond ag y bodia a fanna, ond dal amazing o gêm. Disclaimer, mae yna rhai pobl yn twyllo, roed nhw mewn popdy, roed nhw mewn vinegar, gadael nhw yn flwyddyn, a dyn nhw fydd yn galw'n lackies. Mae coed conkers yn dechrau mynd yn extinct, so os ydych chi ddim eisiau chwarae efo nhw, planwch nhw.